Әңгілелік Чарлес Болгер езіп қалдырған Яқып бәңнің тәржіме алы. Мавзулық кітаптен давамлаштырып лексия сөздейміз өлмәтлік бәтендаш. Мұнасиветіден көп екін болғашқа оны мақтайдыған кішілі Яқып бәг акимитіні текетолық мұстәккәмләнмеген, шының үшін ұчоң йол вә әріп өстән қатарлық чоң-чоң иншаатларын яздыш білер. Шоғылынышқа задылы көт ажыталмайды. Яны бір тараптан оның ішқа салғыдәк әмгек күчіма жоқ еді. Шыңға жүнгілікла дөш кәлмеген қиыншылықлағы дөш келіп, тосылып қалды. Яқып әк жүнгіліклағы оқшаш ашақ айдымайды да қалықны. Қол қылып үшлетмейді да. Деп ақлышы мүмкін, вағаленке әгер, біз мұш иншаатларының әммісігі шәққі берілді қалдықыны, оның үстіге бұ еш Яқып әкінің шәқси өкмұраллығыны мұстәкемлейді қалдықыны, оның байлығыны құртып әтмейді қалдықыны есіміз үстіғі қалды болса, бұйәді шәқси өкмұраллық деген өкмұраллық жоқ, дәулет өкмұраллығы бар, Чарлес Болгер әппән, сіздің сөзіңізді Қытай тәржіман өзгертіпті кешірем. Бұнда ақлашынан орынсыз ішкәлігін біл ола алаймыз. Яқып бәк шының үшін біздің нақшымызға, біздің мақтышымызға кетін ола. Біздің мақтышымызға ерішті ке, о, қожыланың чирік көк мұралылығыны тәкрарлымыды. Оладың яқшы иди, Яқып бәк. Шың о замандаштыры арасыда әң үстін орынды тұрышқы лайық еді. Ә, манама кептіріңіз бұрды. Оны ұладын үстін қойсақ, бұныңы қарыш тұрдық алла чықмаз. Чүнкі оны бір қанчы әсірдің бұян, мұшы қаллықла ішедіп, мейданға келген әң жасаратлік вә әң талантлық өкмұра ішкәлігі қылсығымайды. Әлі әшәрі, мұны мандақ білмемсе, Чарлес Болгер әпәнде қырыңа, Асияды мұшындақ дәулет ба ма? Яқып әйнің дәулетінің басқы мұшындақ дәулет ба ма? Мана мен бей олай чо бәтендаш. Қойба қойсақ, бұның қарыш тұрдық алла чықмас. Чөнке текрарлыды ме? Чөнке оның бір қанчы әсірдің бұя мұшы қаллықла ішеді. Мейданға келген әң жасаретлік вә әң талантлық өкмұран ішкәлігіге қыл сығмайды. Амма мәлім кішінің оның бұның дұмы үксәк ұрын беріш тәліпіні инкар қылымыз. Әгер шында қылдыған болсақ, бұ толымы беймәні іш болады. Біз оның ашы мәртібедің бәрмен болу шоқоқыны берішті үлгірі. Беріштін үлгірі, бұнда тәләпкі асас болған пакетлан текім еншіклеп, еншіклеп тәпіл қылшымыз лазым. Мән елімі оның тәләпі іспатланымыған дейелмеймен, амы Яқып бәгінен төппілдері мұбалығылаштырып өтілген мұқанда. Дәп, шөх біләнмәй кетімен. Яқ, шөх біләнмәк демен, яқындағымыз. Мұбалығылаштырылмаған, Чарлес Болгер. Менің үші Яқып бәгінен қашқариядік сәргізәштеріне тәтқет қылғалығы кіші шындық бір ішіне етірап қылышы керек ке, әгер Яқып бәг қабілет жәті әмміден алайды үстін тұрды дейілсе, бұла әгер оны Чингіз хан, яке төмірлән өлен тәңләштіргілі болуды дейілсе, бұл тазы беймәнілік болуды. Немішқа? Жүнгілікла әгерчі қанын түргізгіші бәд жамаатның шапайтыс болған бір кішінің кедін әвзәлірек бәзі бір шарайтлағы игі болсы мұ? Лекен оланың дини жәті бә башқы жәтләді. Дини жәті бә башқы жәтләді. Кішінің кедін начар шарайтта шілігенлігіні адылық білен селіштіріп көрішіміз лазым. Шында қылға вақтымызда халыс мейданды тұрып тәтқиқат еліп барсақ, шу чағдылы жүнгілікланың оның көп үстін тұрдығалығыны көріміз көтәк кәші. Біз жоқарды келедің, Яқып бәк акимиті кішілерінің діққәт итуарыны қозғайдыған бәз алайдықләгі егі болсы ма, лекен жүнгілікланың акимиті өлі селіштіргенде оған бір қадам түвен тұрды. Немішқа? Қарам Ақтай тәржіманның кепіні. Демектің башқы яна, қандақ үкім шықырышымыз мүмкін? Чарлес Болгер бұл үкімді сіз шықамапсыз, Ақтай тәржіман шықырыпты.
Çıkırışımız mümkün. Biz bunun ilgirleşiyoruz. Nurgun kıyınçılıkla uçurgallıkını, lice onun bu kıyınçılıkların bir münçliğin yengelliğini isimizde saklı sakla. Vatandaşım ve Yakup Bey'in tercümanını bir ne çıkartım okuyan, vatandaki vaktimde okuyan, o takdı ben bunun siyasi müdavulen, siyasi maksatla kırıp okuyan emez. Ben fakat tarih, tarih deme degen yolu bile kırıp okuyan edim. Hazır hem de bunu emez, siyaset, maksat, siyasi müdda, ya ki siyasi dünya karış bile okuyatım. Şuna bunun kıvılen hazırlıksı periklik bulup bulup atı. Geçirin beni vatandaş. Kıyınçılıkla uçurgallığını, lütfen onun bu kıyınçılıklardan bir münçsin yengelliğini isimizde sakla sakla, adıl bulgan bulunuz. Bu babını ayaklaştırışına ilgili Muş'u devletli istila kılıç ve idare kılıç cihetleri onunla yardım bergen bazı muhim zatlar üstüde bir ağız tohtulup ötmekçimiz. Kitaphalla ihtimal bunun kızıkışı mümkün. Mertebe ve yüksek iktidar cihetin elip etken de Muş'u kişilerinin arasında Siyyid Yakup Han adette Hacı Tüyreddep mi ataylıgan zat birinci orunda durdu. Şahzade yakın Avrupa'daki birkaç mühim devletten orada kasırlarını ziyaret kılgan idi. Demek Avrupa'da ziyaret ki verip geldiydi ki. Bu atılık gazilerin en yakın tutkunu bulsun mu? Ama ulanın otlarısı da kandaşlık münasebetinin yokluğu eceblenerlik idi. Bu zat Taşkent'in hakimi Nar Muhammed Han degen zatın oğlu idi. Nar Muhammed Han Yakup Bey'in hemşirisini ikinci kutun sütüde öz nikahı algan idi. O Yakup Bey kokanda turgan çıkıdılar, onun köp yardım bergen idi. Mezgur Siyyid Yakup'a 1823 yılı Taşkent dünyaya gelgen bulup, o öz tağısı ve Kaşgar'ın emri Yakup Bey bilen kurdaş digidek idi. Bu şeylerin oturuşundaki münasebet şünçilik yakın bulup duruluk, o tağısı Yakup Bey'in Kaşgariye'nin istila kılışına katlaşmadan idi. Kokallık ataklık zatla Yakup Bey'in onun şarkı Türkistan'daki tevekkelçiliği tılık muhabbiyet kazanmışa tevekkelçi deple karaydı. Siyyid Yakup Han Türkistan'daki en yakşı ailden gelip çıkan 1867 yılı için o yüzünden bu tağısı bilen kılçı karı bulmak şunu tehkikleş gibi oluyor ki Hacı Türü öz tıkkını del cepa müşakkatlığı tolgan hayatının hevplik peyti gelip can talışı vatkanda onun kılçı yerden vermek başka işlerini kalıp yürge. O Kokan'ın mülki memuri organları da alım kulunun kol asidi işlep, Taşkent medresinin mudderistliği okşaş yokları dercilik vezipelerini ötügen. Kiyen yani kazılıkka teyillengen, ah mescid kol dinket kendinki o yüzünün seyyahlık ve elçilik hayatına başlıyorken. Bu işler. Onu Bospor boğazı, Niva, Taymes deryaları. Sadece kadar berişke mecbur kılga. 1854 yıl o Mirzıhan Efendi Elçihanısının başkatıplığa okşaş bir hizmetki teyillep evetilgen. Mirzıcan Efendi, yedi Mirzıhan deptim yedi Mirzıcan deptim kaçırınla. Mirzıcan Efendi bolsa Mellihan'ın İstanbul'da turuşluk baş elçisiydi. Mellihan vefat bulgan deyin ki onun varisi yani alım kul yülep turguzgan Muhammed Han kıskı vakit hakimiyet yürgüzgen çağda o yani şunun okşas salayet bilen İstanbul'a gelgen. 1865 yılı Kokan'da topulan Üzbegen mezgilde Kokan'ın kanunu hükmüranı ve alım kulunun düşmanı bulgan Hudayar Han ahire galbe kazanıldı. Muş'un mezgilde Hacı Türe İstanbul'da Sultan Abdülaziz'in izzetlik mihmunu bulup kalırdı. Şunun karganda ihtimal o şarkı ve gerbi Türkistanlı'dan Türkiye'ye ziyaret gelgen kişiler işçi de abroylu kişi buluş gerek. Onun uluk zatlıkıdan başka hoş hoy Ali Cenaplıkımı nurgun kişilerde yaşı tesirat kaldırgan.
1870 yılı Hacı Törü'nün tağısı Yakup Bek öz ökmüralı kartılgan hemme karşılıklarını yengende. Kişiler neymiş ki onun uzaktan bu yan görüşmegen ve bilişmeydiğen bir ademle Hacı Törü'nü hizmetke algallıkıga hayran kılıştı. Ama Hacı Törü otur Asya halkı arası da naç kem uçuraydıgan iktidarlık ve tecrübelik ademiydi. Yakup Bek Muşupeyti del öz ciyeni okşar iktidarlık kişilerine en ihtiyaclık idi. 1870 yılı Atalık Gazi Türkiye hükümeti bilen bulgan istifaklaşlık reştisini tekimi çınıttı. Tekezzalık bilen ümit kılıvat attı. Uzak dün bu yan İstanbul'da turup Türkiye Sultanı bilen yakın dost bulup kalgan Muş Adem'den başka yani kim onun tekimi yakşı yerden bir el son. Müşer toktuduk vatandaşlar.